Aasiap qeqqata qaqqarsuisa Mongolia tamangajalluinnaat kaajallassimavaat, taamaattumik tamaani silaannaq nunavimmit pinngorfeqarpoq, fastlandsklimamik taaneqartartoq. Silaannaq panertorujussuuvoq ualilluaraangallu silaannaq qutsissumi nillertissimariaraangat kallersorsuanngortarpoq angallavitsinnilu kiak anersaarfiunngingaattarluni. Mongolia Aasiap qeqqaniippoq avannamut Sovjet kujammullu Kina sanileralugit. Ukiut 10.000-it matuma siorna Alaskamut nuna ataannarsimavoq, taamanikkullu inuit nunassarsiortualersimammata uagut kalaallit siulitta siuliisa siuaasaat nunanit Aasiamit kingoqqisuusimapput. Taamaattumik soqutiginartilersimavara Mongoliamiullu sutigut assigiissuteqarnersugut paasiniarumalerlugu. Ilaqutariit Niamakkut najugaqarfigisakka paniat vulkan Niama Nuummi najugaqarallarmat ilisarisimalerpara. Inuttut misigissutsit sakkortuut sumiikkaluaraanniluunniit misigisassaapput. Aamma asanninneq naapitassaajuarpoq. Mongoliamilu asannitsiginerpaasara naapippara Niamakkut erngutaat Jushin pingasunik ukiulik. Inissiarsuarmi najugaqarpugut Jushinnikkut akinnguatsinni-najugaqarlutik, ullaallu tamaasa Jushinip takusartuartarpaanga. Ikinngutitaarisimasama ilagaat Jushinip ajaa Tungalaq. Taassumalu ikinngutaa annoraaminernik siilikinik qalipaallunnersortartoq eqqumiitsuliortorlu Sindimimik atilik pulaarparput. Kalaallit Nunaanni inuiaqatigiit siornatigut anersaakkut ataqatigiinneruneri Mongoliamiutillunga eqqaajortulerpakka. Europamiutut pissuseqanngilluinnarput. Inuiaapput pissakikkaluarlutik oqaloqatiginnissinnaanermik piginnaanillit. Ulapputtorsuullutik pinngitsut. Ilisarisimasaqatigiit angerlarsimaffinnut isertuartuupput. Qaaqquneqarnissaq utaqqineqarneq ajorpoq. Ulluugaluarpat unnuagaluarpat oqaluasaaterujoornermik illarnartalimmik inuiattullu kulturiminnik pingaartitsisuupput. Assit tulliit takusassasi Qaqortup katersortarfianneersuupput, tassa alliit qulaanilu Mongoliaminngaanneersuullutik, ila assigiit. Pinnguaatigut pulaartut Mongoliamiit aallaaveqartut aamma paasisama ilagaat. Uku Tunumi sanaajupput, saniliilu Mongoliami sanaajullutik. Kalaallit pulaartuisa inuttarisarpaat angut arnarlu. Nalunngisatsitullu imminnut taakku pulaartinneqartussaapput. Kisianni Mongoliamiut pulaartui assammiuupput, katittunnunngooq tunissutigineqartarput. Aamma pingasunik inuttalinnik sanasarsimapput qarasarsornarnerujussuarnik. Mongoliami angalaninni ilaatigut oqaatsitigut aamma misissuaqarsimavunga assigiissuseqarnersugut. Tassalu pulaarfimmi ilaanni aajuku allattukkagut. Allassimavara ania, ania, taanna oqaatigisarpaanngooq anaana imaluunniit ana naalisarlugu. Tassa ilaqutariit iluanni isumaqartissimavaat uagut kalaallisut angaju imaluunniit aleqa. Taava aamma imminut taaguuteqarput aqaaqa imaluunniit aaqa. Aaqa isumaqarsimavoq angaju imaluunniit ani. Taava aamma nukaqarput. Taakkununnga nuka isumaqarpoq erneq, uagut kalaallit oqaatsitsinni tassa erneq nukaavoq. Aamma illeqarput soorlu uagut illumik oqaraangatta. Paasiniarlugu illu qanoq isumaqarnersoq. Taannagu illu atorneqartarpoq pigisat assigiit arlaqaraangata. Assersuutigalugu ger, tassa tupersuartik. Tupersuup eqqannguani ima aamma tupersuaqartarpoq mikinerussumik taasagaat illuker. Illuikkiaq. Aamma taasarpaat qutall. Tassa illu qutall. Tassa illu mikineq. Uani takuneqarsinnaavoq titartakkami. Tupiusinnaavoq, tupi portuneq. Taava tupeq pukkinneq. Taanna illuikkiamik taasarpaat. Illuker. Aamma tupersuaqarput, tupersuup sanianiit mikineq, aamma illuikkiamik taasarpaat illuker. Tassagooq pisataasivinnut atorneqartartut taakkua. Atuakkiortoq, taalliortoq, TV-kkullu aallakaatitassianik allaaserinnittartoq Paavo King Clauserin 12-inik meeralik ilisarisimalerluakkama ilagaat. Meeraasa ilai eqqumiitsuliortuupput pikkorissut. Eamon Saja 17-iinnarnik ukiulik pattallaqqissuuvoq aamma angajoqarpoq qalipaallaqqilluinnartumik. Uku Japanimiut Eamon Sajap titartagarai tulliilu qalipakkat ilai angajuata imilertakkamik qalipataralugit sinnerili atsiornertaqanngitsut aqqusinermi tuniniaasunit pisiaraakka. Maanna Ulaanbaatarimiit 500 kilometerit kujammut Claus Sørenip ilaqutai nomadit ornissavagut. Nomadit ukua ujarniarlugit imaannaanngitsorsuaq. Tassami uumasuuterpassuatik nerisassaqartinniarlugit nuttartuartuummata. Misigisartupinnaqaaq. Kalaaliusuugalu paasigaangamikku ilaqutariinnerput eqqartortualertarpaat. Claus Sørenilli nulia Pannilu Solongo uimi filmiliaata naammassinerani ilassinneqataasut ilageqqaassavagut. Inuit nuanningaarmata ilassitikusunnaraluaqaat. 500 kilometerit kujammut ingerlareerluta nomadit tikippagut alutornarluinnartumik inooriaasillit. Ulloq taanna ullorsiutinnut ilaatigut ima allassimavunga. Unnuaq taanna sinilertinnanga ulloq misigisaqarfioqisoq eqqarsaatigaara. 500 kilometerit biilinik ingerlaarsimavugut, timeralu qasoq qasoq qasuersertillugu nunanit ungaseqisumi ajunngitsuliortikka tupigusuutiginngitsuunngilakka. Kiaqimmat tupersuup qingaa Toonu tamarmi ammavoq. Ungasissumi kallerpalummik qannguluppaluttarpoq. Isersimasup arlaata naneruut ikumatitatuarput qamimmagu taggariinnanngorpugut. Toqqip qingaa qiviarakku qilak nuiarpassuaqartoq takulerpara. Minutsit marlussuit nipaalluinnarpoq. Taava nipaaqisumi oqaloqatigerusaarpalunneq aallartippoq. Angutip nipaa, arnap nipaa, inuit sisamaapput, arnat marluk, angutit marluk. Misigaakka oqaloqatigiissutigiumasat kingulliit oqaluuserineqartut. Misigisaq toqqissisimanartoq. Tatigeqatigiissuseq qasueriartornerup iluani pinngortinneqarpoq anersaakkut pisuussuseqalersitsisoq. Inuunermalu atoruminarnersaa angusimallugu misigisimalerpunga inuuninni puigugassaanngitsoq. Oqaloqatigiinneq kipisalerpoq. Sialuullu tupersuarmut toqarnerani nipaarupput. Sivisuumilli sininngilanga inuialaarsuarmi nunarujussuup Aasiap qeqqani misigisap nuanneqisup sininnaveersaartikkallarmanga. Nomadit tikiffitta persuarsiorlutik savaasaq toqukkamikku igitaqanngingajavillutik nerisassiaraat iloqutaanut allaat mamarsaatigeqisatsinnik. 1586-imi Adeline II mattuttumik Djingis Khanip kinguaavissuup ilaanit tunngavilerneqarpoq. Taassumalu Ilerra ullumikkut takornariarneqarsinnaasut ilagaat. Iliveq pisoorsuup iliviattut suliaavoq. Napasuliaanummi allaat kuultimik qalligaalluni. Karakorum ornikkuminaakkaluarluni tikillugu nuannerluinnarpoq. Feriartunullu tupersuit najugaqarfiusinnaasut Kuusuup Tullip sinaaniipput. Karakorumimiit angerlamut ingerlaartilluta Normayinik qaqutsiorsuaq naapitsisarpugut. Normayit nersussaatimik immui atorluagaraat immussualiareeriarlugit silami panerserneqartarput tiimullu illussatut sassaalluutigineqartarlutik. Kalaaliulluni nunarujussuaq manna kiaqaaq. Taamaakkaluartoq illukerip qanoq uagut illuikkiatsinnut attuumassuteqartiginera eqqarsaatersuutigineqarsinnaavoq. Aajunami tusaamasarput Illuker pisataasiviat uagut oqassagaluarpugut Qui. Tupersuup qeqqaniittarpoq kissarsuut tamatsuut uumasut arlaat immuanik imalimmik kissaaffiujuartartoq. Aamma Hiistip, Savap, Savaasap qatigattuullu immua mikiartikkiartorlugu qappiortillugu immialiarineqartarpoq kimittuutulli oqaatigineqarsinnaanatik. Buddhistit upperisaat ataqqilluinnartuuvaat tamatigullu tupersuarmi altareerannguaqartarput. Mongoliap avannaani ukiukkut 50 grader tikillugit allaat ississinnaasarpoq. Tassami oqaatigereerpara qaqqarsuarnik Mongolia ungalusimasoq. Taamaakkaluartoq Mongoliap qeqqani orpippassuaqarpoq. Aasaaneranilu aasarsiortarfippassuit illoqarfissuup avataani sanaartorneqarsimasut najugaqarfigineqartarput.